Ya nombra el portavoz del Zamboanga City Electric Cooperative, Ferdy Rodriguez, dos privado compañía que expresa según intención para manejar con el cooperativa por medio del Investment Management Contract o IMC. A según con Rodriguez durante el press briefing na City Hall en antes aga, puera con este dos compañía, ta anticipa sila que tiene pa otro mga compañía, el expresa también intención, el principio sila el proceso de subasta. Right now, si Miroses na local newspaper and even el national newspaper, chinya kami man po sa el invitation to bid. No, for those interested companies can carry man participate na bidding for the IMC. Ano, Actually, participate before na pa, yeah, chinya kita, yeah, receive kita letter of intent, no, from Meralco and Aboitiz. So far, esa lang dos chinya kita. A según con Rodriguez, ya finaliza ya con el Terms of Reference o TOR del IMC. Target según di ila para tenía investor el IMC na mes de diciembre este año y podía finalmente implementar con el IMC. Target gani is by December, based sa timeline, pwede kita man conduct el bidding i by the time, tiyan kita, hopefully, tiyan kita winner bidder. Cita acorda ay implementa el Zamcelco con el IMC a ver para mejorar con el operación del cooperativa, especialmente en aspecto financial y servicio del cooperativa. Por medio del IMC, un privado investor, el temporariamente maneja con el cooperativa por el objeto de mejorar con el estado de este. Mientras tanto, y asegura si Rodriguez que hay muerto ya el asunto del propuesto vendida del propiedad del Zamcelco na putik. Y habla si Rodriguez que en temas este ay pursigi. Marifita Mayo, Dateline Zamboanga.